pilte bungsom lego lung tanga kisa kholna khu mi hinga ahi a leya don na pen mangpa a kipat ahi mi hing lampi zo sia ama mit mu in asianga hinan le mangpan lung sima tup na te na in ate zel hi na sep na bol ding pau ma mangpa ku nga ap siang la sin na ngai sut na te asudet ding hi mangpan silzo sia ama ading in a bola migilo te na ngon zong ni hoilo ading in a siam hi lungtang ki sa thei po ma mangpa ading in ki da huai a hi a ki thutwa nanu le zong god lowin na si ding u hi khotwa na le thuta in git lo na asop siang ta a to le mangpa gin na zia in git lo na atai san u hi mi hing khat danin mangpa akipa sa chiangin amel mate na ngon ama to kilem ding in abol hi di lo ta a hauna tampi sangin di tat na to tom no khat nei a hoi zo hi mi hinglung tangin agam tat na ding angai sut masa a hinan le mangpan akal suan te apui zel hi lengpa kam sunga pasian thuta a uma thu khen na a akamin zwaw thu again si hi bu na di le te na di mangpa a hi a ipgi dan te zo sia ama na sep a hi lengpa ading in git lo na bol khusil ki da huai a hi azia pen leng to pha khu di tat na a su det a hi di tat na kam te leng te ki pa na a hi a toilet thudi gen po ma khu a it hi lengpa lung tha na khu si na thang ko khat bang a hi a hinan le mi pilten asulung dam ding hi lengpa amai tai chiang in hinna a uma adei sa na pen guanu khia zu sa meilum bang a hi pil namu khu sana sangin hoizo hinawaya e toilet thei siam na khu dangka sanga ter zo ding a hi midi te lamlian khu sil hoi lo tai san a hi a koipo alampi vengin ahin na aveng bit hi kisa theina khu siat na masanga apeya toile lungsim ki wangsa khu puwa siat na masanga apei hi miki sa theite to galla sum hom sangin mi zong te la a lungsim ki ngai ngiam ta a khom a hoi zo hi koipo ki thuhil na pil ta a ngai khemi in silhoi amudinga toile koipo mangpa muang mi aham pha a hi lungtang pil khu milem thei akichidinga toile kam humin siam na apungsa hi thei siam na nei mi a ding in hin na tuina a hi a hinan le mi motte bol hoi na dinga thuhil na khu mot na a hi mi pil lungtangin akam ahil a toile akama pil na abelap hi thulung dam huai te hin na ading in khwai zu humbang a hi a guleta nga ding in dam na a hi mi hinga dinga adi hile kilom lampi a uma hinan le atop na khu si na lampi te a hi thei hi koi po na sem gimmi in ama adinga sem a hi a azia pen akam gilkel na in asep sa a hi pasian ngai sa lo mi in silhoi lo abol to a toile akam ham nangon mei kuang abang hi miki wang sa in ki hauna apiang sa a toile bil ko ma thudap gen siu siawin lom ta hoi pen zong aki khen sa hi thagum suanga gam tate na in veng te azola toile lampi hoi lo lama apei pi hi mit si at a mi ho pi mi in git lo na angai tua a amu chi det mi in siat na atung sa hi te sia samkang pen thupi na manglu khu a hi a tam khu di tat na gam tat a pat ki mu a hi koi po lung tha ha mi khu gal hang mi sang in hoi zo a toile koi po ama lung sim thu zo mi khu khopi khat sim zo mi sang in a hoi zo hi pheipi tunga ai akisan hangin thu khen na te po ma pen mangpa a hingki pan a hi